bicí no, túra aní gorí sóic liyar de hom de riya. Yián niyati nizottí zana asé, nizor dilor bútore. Ei Cainaye, e sóitan Amerikanore bútore goli, ite Donald Trump manúic bicí hósara. Honódin Donald Trump accíl óti añárar mabolare ite mumikká zikir no gore, fikir no gore. Ageyó, ehóno. Duibar president boinné de ottót mazé. Añárar mabolagán e durot gúnni aiccí. Kiyólla hoibar né? Ei policy boyan bicí alok. Amerikan hodiya Cina loi adde uzon zoinna no. Mogor lekin tar appaingor bútore te zeddúr fañre goré heddúror mazé te mone ze mone hoó héen goríbo. Kanun sára goríbo, terrorist goillé gorók, oinno decé terrorist mataile matok. Oinno decé beggíne hóraf hoilé hoók. Zindi indi musolmanor dec godi, musolman godi inore gulam banon. Ebbare zikire fikire suke deká hotá in. Tóile Cinar sóic óilde sobse musolmanor ducmon óilde Caina. Yián no de ki Amerikane musolmanore maredde yián musolmanor ducmon héen hoibá de yián hotá yián no aiyé. Duk fade uitalla, ziíne doulot di apna decór mal saman ókkol bese. Híyan Amerikanor appaingor bútore ódde óile, híte zai híyanore zulum gore. Híyanor mazé Cinaye ar no de. Ela híte hoódde ki kino hoódde misi waritar mazé foicá loi. Yá yó. Bái ain, Cinar policy adde Amerikanar policy hóraf no. Te Amerikanar policy ziín musolman Rohingya asé, inore Cinar átor mazé, heddúror mazé moille mori zogói, heddúror sibibor mazé rakón. Amerikar no maton. Matile wasi dec asé, musolmanor dec asé, tará matile matok goi. Ar tará loi faille, bol gorí loi faille loi farok goi. Hoódde hotá yián. Te hér bútore musolmanor dec asé de inore, híte mari mari Amerikare komzur gorí raikké. Tará átor mazé ófan. Te undi Cinaye sai táke. Te Cinar kéla óilde Amerikanore, Donald Trumpore, tui Rohingya musolmanolla tutulo no matis. Yián bái ain hotá bair no óileyo, no óileyo, yián ebbe clear, clear dahá za. Bicí deri ófan. Hétolla añáráre Myanmar nenge honódin Rohingya de Muslim buli hoiyó, decótta buli hoiyó, tutule zikir fikir no goríbo. Parliamentor mazé yó no tulíbo, honó moicora yó no goríbo. Kél yián bútore asé de hétolla. Kiyólla Cinar appain loi foijjé. Hétolla Amerikane yiánor mazé basito no saibó. Mogor genocide buli hoi case duniyar mazé tuli diyé, yián Myanmar nengella de Cinalla bicí bála. Lekin uitará bahana híyanore loi Europe country ki goijjé? Hédduror mazé añára asé zinis yián, genocide sui gorí ji, hoódde hotá yián. Hétolla Rohingyar musolmanor mabola sob somoi duri feli der, sob somoi lamba gorí dibe honnúa. Óde óde Europe, United Nation. Buijjó né? Mumikká buzó né tuáñra? Policy ki? Hoddúr dure foóñiccé goi? Hone matibó hoó? Hosái, wasir dec hoódde zinis yián wasir dec. Añára wasir dille ápa gorí. Wasir dille mumikká ápa gorí, tottór mazé zin zin tagodar musolman dec asé, inore Amerikare dóri sede beder goille mottor, mare. Hére honikke matibolla hono ekkán rasta nai. Hé surotor halot foóñicce goi. Ato ene. Tóile ehón báfo tuáñra, mumikká ze Rohingya musolmanor halot ki óibo? Hosái, zindigi bór Cinaloi atta sain no goríbo, zindigila no goríbo. Amerikane, ebbe zindigila no goríbo. Atta sain goródde, híte sinaloi yadde guáñgui goródde rasta yían dahá uddá no za. Dahá uddá no za de. Tetalla Cinaye policy, foicá, dolot, e Amerikar hókumot Donald Trumpor uore hítar bútore zinis yían asé, tará dui zonor bútore zinis yían asé, Rohingya Musolmanolla abas no tulibólla. Buijjó né? Ar edda hottí Musolman maijjé de hísafe, tóile Wasi dec hoddé hín, Rohingya Musolmanor maa balalla, Amerikanor mazé tiyar né, ettorof híndilla gorí félaiye, hone Cinar policy. Tóile duniyar mazé sobse virus, butuijja virus, Musolmanor ducmon óilde Cina. Buijjó né? Musolmanor ducmon óilde Cina. Tóile Cinar against adde, Manengor against. Ar Cinar bútore, decor bútore asé de Musolmanor maa bala hín, añára duniyar mazé ki gorí, United Nation ot tuille, ICC tuille, Cinar mazé Musolmanore zulum goijjíl, Myanmar mazé Rohingya Musolmanore zulum goijjí, hé, hon hoddé duniyar mazé hodún añára fal di diya. Inore fasek bana félaiye ítara. Hono bicar nai duniyait. Abbare hono bicar nai, totally hono bicar nai. Beci sinta gorór mui Rohingya Musolmanolla. Ze sóic aiyér monti sóic íballa, añárálla ki YC Musolmanor dec asé de ín beggín ekkattá óiti aibó. Ar ki ICC kuror maa bola Amerikane United Nation añárálla zikir goríbo. Zikir goríbo de uán, Rohingya Musolmanor hók Rohingya Musolmanore diya zok. Iín óilde hoir mas. Han baijjón, faní sára zagattí faní tuwon. Buijjó né? Te duniyar mazé zinis yián Rohingya Musolmanor maa bola óito no diyó Cinaye, gum niyaiji diyó Cinaye, dolot estemal gorí Amerikanore, óde óde butoijja Donald Trumpore United Nation or mazé abas no tulibólla, no matibólla bon gorí diyé Cinaye. Ebbe saf saf gorí dahá za. Kiyólla? Ehón só Venezuelar mazé ze maa bola guni Amerikanore duniyai hár homor raite beggíne beca beci dec ókkol asé Amerikanore gura terrorist matar. Te gura Amerikanore ekkán nam dóri no faitó, te endilla dece zodi edugga dece zodi edugga maincé zodi terrorist matar de óile, te Amerikanottí kanun gore, izzot gore, Amerikan gore, haya forda gore, corom gore, kessú nai. Te kiyólla kanun nai, insaf nai, kessú nai de tolla. Te tuáñr insaf hone goribo, añár insaf hone goribo? Te ín goijjó hone? Donald Trump ar de, óde óde China, ín beci deri or policy. Toi na, etolla Donald Trump e honodin Rohingyar masalare zinda gori no anibo monti. Tutulo no anibo. Tutulo zinda gori no anibo. Moille Musolman morok goi. Cinare óde butoijja uskai dibo de ki Musolman kiyólla mata forar mottí. Buijjó né, maa bola íba ar kessú nai. Tobe en halot nazuk dohomor beca beci. Mui nazuk dohomor refugee kemor manúic inor babote. Ite Min Aung Hlaing ai kanun mainné buli hoi, añára parliament or mazé hono manúic sára, insaf sára, manúic in golaim buli hoi, heddur mazé Musolmanor nam sára. Kiyá bade? Rohingya sára. Zare zare nengensa diya fore, tare tare añára nengensa diyum, manúic in añára golai anir buli hoi. Aura zora e hodo mundi cenga goribo. Tuáñra sai táko na. Mekka dahá dahá óilo. Hondilla piyatana ciyák uggúa aiyér. Hobar no nora? Hondilla ciyák aiyér. Hondilla piyatana uggúa aiyér. Ar toi ene, hétolla hoito samudde añárar maa balagan za asé duniyar mazé, e kessú Irohor mazé ham gorí na mani buille buli hoi. E manúic iíne za asé, tarár bafdada biri dec no deké, dec eri de oinno mikká giyé komolla ham gorér buli hoi hodún. Fasek insan hodún boinné Rohingya zatir bútore. Endilla fásek insán honó ekkán hárgor nái. Tará táijje de ki Mondu ekkán, Buzidong ekkán, Arkan hín buli táijje. Andar bútotti niyoli kura soboni toratori zettór modde duniyai dekké, añára de muka mille ham faiyí. Na hamor gujja ki, na hamor odorote ki, na tarár odorote ki, na tarár sóic ki, na tará ki zati. Taráre hone duniyai hone respect goribo, tarár power ki tákibo, tarár document ki? Yián tarár gat tará hoiyó no fare. Hé, añára agode ham gorir. Añára ham gorir, añárattú OIC endilla hoór, falana hoór, añárattú duniyar modde, United Nations modde ham gorir, añára UN ot zair, añára falana zair. Ettún tirin hodún tolaya. Ettún tirin hodún tola hodún. Yá baade zasé, kessú kuffar ókkolor hanor bútore sibi dórer. Hé? Kessú falanar aza gorí sibi dórer. Kessú falanar Kuranor kélaf gorér. Kessú endilla gorér, kessú endilla gorér. Social mediar modde hodún tamacá. E surotor mamela. Te añára ki boni giyé goi? Ze hodún manúic odoroti nái, tuáñr tinare añár tinare hodún zasé, meri nái, nosol kuc, zerbadi boni giyé goi. Híiniyó zudi añárálla ham gorér en goddé óile hítarar ham duniyar modde hottór ekkán sóicor modde aní faribá, hottór ekkán dilor modde tuáñra loi faribá hoddé zinis yián. Bafó na. Te hé maincóre ki goijjí? Hoódde añára Buzidongor ek pathikka, añára hoódde Mondur ek pathikka. Mui añárar Buzidongor ade añárar Mondur itar báiyaindóre hoóinde, Arkan bana añárar Buzidongor noó. Arkan bana añárar Mondur noó. Buijjó né? Híin thaim luwaingé giyé hotá hoibar miyaze ehómodde. Tuáñra sóicor modde buijjó de ki, yián añárar Mondu, Mondugan eriyadde manúice háli gorí gorí zoñlot zaibo gorí. Tuáñlla hon asé? Tóile tuñí tuáñrar Mondu héen gor. Hétolla hoitó zamodde buza foribó de ki, tuáñrar Mondulla tuáñralla ham gorí diba honnúa? Honó uggúa cók boinno né endilla hoi faribálla? Añárar Buzidong manúice zaiyadde kessú eddók here Mogó estemal gorér, ar eddók asé Iuropot daiyé. Híine óde añárálla ham gorér, lidar ókkol. Ettóttor boro boro sóon dahái, bidiyó banai, Mizlim bái bái gana gola dite hána hár. Hé? Kessú esembli'r mazé zaiyadde zade maiyafuaindór muúntu falana activities dil gorí, ei, ui, e, e, a, endilla ódun abas der. Iín, abas iín, mui tuáñrare kutta mata motón, kuttaye de abas iín. Kuttaye hoi fare. Buijjó né, kuttar muúntu ducmon aiyédde óile raitiya ók, din ók, ar uggúa kutta uggúa zodi muúmikká zodi ducmon uggúa aiyédde óile híte hotá hoi no zanile kuttaye gaú gorí guzore. Gaú gorí buli hoi guzore. Toi híte tummá otfá de ki, hítar muúntu ducmon aiyédde yián. Kuttaye uddá hoi fare. Buijjó né? Hétolla hoitó zamodde, ziínottí honó hákikot nái, honó odoroti nái, honó zobin nái, honó dokumen nái. Manúic iín hodún Yuhúdi ókkolór hána háibolla, Yuhúdi ókkolór góror mazé assóra loibolla, manúic iín zasé sáhara loiye goi de óile, manúic iíne zodi ek tará sáhara loiye, amoto tuáñra zodi sáhara boinno de, tuáñra sáharalla manúic iíne ham goríbo de yián hoddúr? Tará tuáñra ham no goré no hoiye, ham goríbo de yián hoddúr gorí gorí faribó de yián bafo. Bafo. Na tará koumor zatir history dekíbo, na koumor situation dekíbo, na koumor zobin dekíbo, na koumor meri dekíbo. Ehón hoilam fán, tará kessú fet salaibólla, fetor mazé bát dibolla, háibolla, zaga yiánoré document sára zate manúic zate mazé eri diya zate uore foóñiccé goi, toi tuáñra buzódde ki añárar Mondur elómdar, añárar Busidongor elómdar. Iín báiyain fásek hotá óibo. Iín fásek hotá. Iín duniyar historyr mazé uddá luwa no za. Duniyar history luwa uddá no za de. Na manúic iínoré suk fage zanibo, na manúic iín andárottú niyoli zanibo. Na, manúic ine dinor foór dekíbo. Manúic ine dekíbo de honnán, híte ze zagattí zaiyadde, hé zagat foóñiccé goi, hítar kambarar bútore híte zaga híyan bi dekíbo de, ar kessú no dekíbo. Híyanor maána óilde ki hoór na? Mesal, hítalla zaga híyan ze decór maincé loi giyé, hé decór maincé zaga híyan diyé de, tar góror bútore zagagán dekíbo de. Hítare oinno zaga dekíbolla tare héddur power no de. Tuáñra tarár deki, añárar Mongdur elómdar, añárar Busidongor elómdar. Tóile koumiyotor elómdar hore, zatir elómdar hore, gura zobinor elómdar hore? Hoi faribá né honiki? Te tálla óde zamodde, bana Busidong no Arkan, bana Mongdu no Arkan añárar, añárar Mongdu no Arkan. Kéyal goijjó. Arkan bana yián buzódde óile, añárar Mongdu héen goddé óile, fúrai giyé goi duniyattí. Arkan añárar Busidong héen goddé óile, duniyattí hótom ói giyé goi. Héddurot zindigi zaibói. Héddurot hótom ói zaibói goi. Fistan rewudi keñó gidi híne kuare sáf gorí mere bútore goli zaibói. Kéyal goijjó. Sáf gorí goli zaibói goi kuare. Ín tarikor uore hoó zadde hotá. Buijjó né? Gura Arkanolla uggúa koumiyotilla. Gura Arkanor koumiyotilla uggúa zatir bútotti gura Arkanolla uggúa koum uri no fare aijjó. Te tuáñra zobin dadde meri de diba honnúa? Duniyar solodde kéla iín loi. Te tuñí hoddúrot foóñicco ehón? Te tuñí buzíso né ehón? Tuáñra one añárar Mongdur elómdar, Busidongor elómdar ham bicí gorór, héen goijjé zasé. Tuñí one e manúic ehón hoilúm fán mui odoroti nai de manúic híinore zasé añára beca beci highlight goijjí, añárar Mongdu Arkan ekkán buli tári, añárar Busidong Arkan ekkán buli tári. Sirif ziyán kambara diyé taráre, híyanor mazé tui yót gún zani, tui Allar ebadot no dá goris, hoito sailé. Kala Yahudi ókkole hín goró wá. Tui Allar ebadot no dá goris. Ar goródde yían tui sur guri guri kambarar bútore tui yían tor faisala. Yían to nizor dilor hotá, Allar ebadot añí musolman ói dile, Allar ebadot añí goijjum de yían. Híine Allar ebadot goríbolla honó sega surut to nai. Honó sega surut to dahá no za. To híinore honó dilla kambarar bútore duwa bát háibolla kambara an di. Tóile tuáñr tinore odoro manúic ógiyé de manúic híinore zodi tuáñr Arkan Mongdu buli hoi gura zodi tuñí sócor mazé raikkó de óile, tóile tuáñr halot ki óibo? Onno decót foidaic óiye de híine zodi át dóri tani ade kaferore zodi hoilla uddá dut uddá engori zodi bazai ade zodi sibi dóri faijje de óile, tóile tuáñr halot ki óibo? Híndilla OIC zodi ARU banai diya de zodi, híndilla ARU zodi foisa estemal gorí ade zodi Rohingya zatir uore guli salai faijje de óile, zulum gore de kemor mazé ondi furai diye de óile, manúic mara faijje de óile, tóile tuáñr halot ki óibo? Ín tuáñrar ham gorér na. Tóile ínore mila ki goijjé tará? Cúnijja gorí, añára de platform faiyí, añára de Europe-ot mazé, añára de ere táikki. Te ki goijjé mar? Koum hore, meri hore, zobin hore, honó talac nai. Tóile zati keéngori boniba? Kiyal goron niki añárar Mongdu bana Arkan ekkán buli hoi adde? Kiyal goron niki añárar Busidong Arkan ekkán buli hoi adde? Hé? Hétolla nosol ín sáf goitté beci buza foribó tuáñrattú, nosol ín sáf gorí aite tuáñrar holla goittí. Zetekkal no buzó, etekkal Allah baade honíke hoi no fare tuáñrar halot hondilla. Buijjó né? Hone matibo? Sair ribu de kemor mazé zodi sangtiya baijja mari félai de óile matibolla ekkán dec asé né? Mui fusár lom de tuáñrattú. Zobin to eri di félaiyo, meri to eri di félaiyo. Sai Min Aung Hlaing zodi tuáñrare matai golai, begi kemot golai, men gole matibo diba honnúa? Sai Min Aung Hlaing mui tuáñrare hono musolmanor nam no dórim, Rohingyar nam no dórim, tuáñra gole goi buli hoi, tuáñra ribu de kemor mazé tái fariba né? Tuáñra ne yar mazé firoinna, maroinna, zaloinna, beggín oli aibi. Ói aibo de. Ói aibo de onnoggane. Te ki goriba? Tin dilai duniyar mazé, United Nation-or mazé, te manúic kiyóre marar kella, falana gorar kella, dosana kella gorar, uikka gorar, uikka gorar. Ibar zamana, manúic mare de zamana, jahilor zamana aigiyói goi. Zinottú tagot híine manúic marer. Híine hoibo de ki mor hotá solon. Hé honor mana ki? Hín Kuranor mazé asé lofzo. Kela tuñí musolman boni no faro de, hétolla. Tuñí jan basó de mana, fet, feror mazé bát hái no fare de yíanolla hañdó de hétolla bana. Allaye híndilla duniya no bana. Allaye híndilla duniya no bana. Insán hínoré híndilla foidaic no goré. Hín insánor hásilot loi zagói de. Ótoba ene, tóile insánor hásilot uán bodola foré ziyán zati, meri, koumiyoti, nizor azadi, hínolla banai de duniya. Jibuti kemor mazé talaiyóre yó, ure decór bútore zasé, edún fos boinné, todde fosore zai adde talai adde bol diba, fos boniba. Jibuti kem. La ilaha illallah, yá manileyó. Tuáñra ekbar boinno no fura are, tuáñra